Nyob zoo na, hnub no peb pais thaij kuv txoj nkauj lawm na. Peb los no tseem tab tom npaj. Nyob zoo na, peb mus thaij nkauj na. Tib no pab niag. Cov no cov neeg ej na, ces cov sab pem no yog phab ej, phab khais thiab lawm. Tus no, tus no yog tus phab ej hu nkauj os. Tes ua pov tawb. No peb tuaj txog chaw thaij lawm. Saib cov ej neeg ej. Saib na, xav tham thij peb tuaj thaij nkauj yog qhov no. Tus no ib tug thiab, tus no thiab. Koj tuaj dab tsi thaj chaw no na? Thaij nkauj, nyob zoo. Thaij twg txoj nkauj? Thaij kuv txoj na. Vam tiv tas thiab. Cov phab ej nyob pug lug pem no. Xws li tias tus no yog Maiv Ntxawm. Pais na. Ob niag phab ej tuaj thaij kuv lub kooj thiab. Los na, phab ej tshiab na, leej twg es toob kas pais ua nas xas dees ces tiv toj tau na. Tiv pab zoo nraug xwb, ho tus no yog tus nav loob. Tig tom no. Nyob zoo, qhov koob li tiag li os. Cov no na, leej twg es toob kas es phab ej ces hu tau no ib pab loj siab zoo nraug xwb na. Saib peb tuaj thaij ntawm xa nas ko. Saib na, peb tuaj pem xam phaj cov hluas nkauj na. Nyob zoo, hluas nkauj koj lub npe cas? Tig tuaj tom no mas saib koj qhia npe thiab qhia xeem thiab. Npe hu cas? Kuv npe hu Maiv, xeem Hmoob Hawj. Puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau thiab. Ntawm no ces pais tos tau tus no. Tsij los teb kuv lub. Nyob zoo, koj npe hu cas? Nkauj Iab Oo os. Xeem Hmoob tsi os? Nyob qhov twg tuaj? Ces tos pem rau tus no, muab koj lub koob tshem rau kuv ua ntej rau. Koj lub npe hu cas hluas nkauj? Xws li tias tsis muaj npe. Xov xuab mas. Tsis nws. Kab Npaj no xeem Lia. Nws zoo nkauj. Pem tos rau tus tom no thiab. Koj lub npe hu cas hluas nkauj? Lub koj hluas nkauj xwb mas. Tus no yog tus Paj Zoo hu txoj nkauj es nco hmo koj muab kuv tev na. Ces pem rau tus no. Tus no yog phab ej na, zoo nraug tiag lawm. Npe hu cas hluas nraug? Tus no na, zoo nraug tiag no, nej xav tau phab ej ces tiv toj tuaj na. Tom no tsab tab tom thaij. Nyob zoo hluas nraug, lub npe hu cas? Lub npe ua si yog Me Min. Lub npe tiag tiag Vas Yis. Xeem Hmoob tsi os? Xeem Muas los? Leej twg xav tau phab ej ces tiv toj tau na, ib pab zoo nraug xwb. Nyob zoo, koj tuaj dab tsi no? Nyob zoo, tuaj thaij kuv txoj nkauj na. Es koj lub npe hu cas thiab yog xeem dab tsi nyob qhov twg os? Kuv lub npe Paj Zaub, nyob xeem Nyab Npus Lis tuaj xeem Hawj na, pab tiv tas kuv txoj nkauj thiab na. Zoo nkauj tshaj li na. Tib co zoo nkauj zoo nraug ntxiag.